Yeah.
Gilgamesh, onoma Sattu Seset, ja oma ünne valaja. Üks volt prahatabin, mis kogunen salaja. Meie oleme, meie sureme, siis ei jää
Oh,
Me lähme rukkis lõikama, kes tahab vihku keita, kas armas sõbertad saada meie seltsi eita. Sina leid, ja keegi ei kes lõpetavad 12. klassi, tegelikult see kontsert oligi pühendatud teile. Ma palun siia meie ette Astridi, Karli ja Regina. Iga aasta, kui siis saadakse tantsupeole, annab inspira välja tantsupeo tähekese. Siis see kord said sinna peole selle seppade esimene rühm. Kerli, palun tule võtta sinna see vastu. Ja meie väikeste selle seppadega koos pere Ja õpetaja Merle Kõskit, palun. Õpetaja Merle Kõskit, palun.